Sonnet 31. Cette âme noble qui avant son heure s'en va, sommet de vivre une autre vie, si là-haut on l'accueille comme il faut, elle occupera le plus beau du ciel. Si elle loge entre Vénus et Mars, le soleil auprès d'elle pâlira. Pour contempler son infinie beauté, les âmes élues feront une ronde. Si c'était sous la 4e sphère, les 3 autres astres seraient éteints. Elle seule aurait la rumeur, la gloire. Mais elle n'approcherait jamais Mars. Si elle montait plus haut, je suis sûre que Jupiter foudroierait tout autre astre. Sonnet 32. Plus je m'approche du dernier jour qui abrège la misère des hommes, plus je vois le temps se hâter, léger, et mes espoirs trompeurs et inutiles. Je me dis à moi-même, désormais nous ne parlerons plus longtemps d'amour. Ma dure écorce va se disloquer, comme la neige, et nous aurons la paix. Parce qu'avec mon corps tombe l'espoir qui nous fit si longuement rêvasser. Avec lui, rires et pleurs, colères et peurs. Et nous verrons plus clair après avoir mal interprété nos incertitudes. Enfin, nous saurons nos soupirs si vains. Sonnet 33. L'étoile d'amour flamboyait déjà vers l'Orient. Et la grande ours, qui rend jalouse Junon, du côté du pôle faisait tourner ses rayons en brillant. La vieille s'était levée pour filer, pieds nus, débraillée, ranimant la braise, et l'heure torturait les amoureux, faisant comme toujours couler leurs larmes. L'objet de mon espoir, le teint blafard, atteignit mon cœur, non par mon regard que clôt le sommeil et que les pleurs troublent. Combien, hélas, elle s'est transformée, semblant dire « Ne perds donc pas courage, puisque tu peux encore me contempler. » Sonnet 34. Apollon, si se maintient ton désir pour Daphné des vagues de Thessalie, et si le passage des ans n'a pas relégué ses blonds cheveux dans l'oubli, du fond de l'hiver et de son âpre froid, qui dure autant que tu caches ta face, protège à présent les feuilles aimées où tu fus piégé, et moi, après toi. Et par vertu de l'espoir amoureux qui t'a soutenu dans ta rude vie, dégage l'air glacé de ces brouillards. Et nous aurons la surprise de voir Madame s'asseoir sur la prairie verte et s'abriter à l'ombre de ses bras. Sonnet 35. Tout seul et pensif, j'arpente les champs déserts de mon pas lent et paresseux. Et je veille des yeux à éviter toute empreinte des hommes sur le sable. Sans trouver d'autre moyen d'échapper à l'observation des curieux, qui peuvent de la mélancolie de ma conduite déduire qu'un feu intérieur me brûle. Et je crois que les collines, les plages, les ruisseaux, les bois savent la nature de ma vie qu'autrui ne connaîtra pas. Mais je ne connais de chemin assez sauvage et dur où amour ne vienne dialoguer avec moi avec lui. Sonnet 36. Si je croyais que l'amour, la mort,
pût avoir l'effet sur moi de m'alléger du poids de l'amour, j'aurais moi-même enterré mes membres importuns et mes soucis. Mais, craignant bien que ce ne soit qu'un simple transfert de pleurs en pleurs, une autre guerre, au-delà du portail qui m'est fermé, je reste à mi-chemin, dans l'entre-deux. Il faudra bien pourtant que l'arc cruel décoche un jour le dernier de ses traits, plongé déjà souvent dans d'autres cœurs. Je prie Amour, et avec lui la sourde, qui m'a laissé sans force et sans couleur, et qui oublie de m'appeler près d'elle.